Met krouet e vez gant Buson haiku gant gerioù ne vefe ket posupl lavaret livañ gant al livadur klasel. Gant ar gerioù e c'heller mont pelloc'h a-wechoù, pelloc'h eget gant al livadurioù. Sell ur skouer, niverenn 3. A-us d'ar pladoù, trouz piler ar razhed, pegen yen eo. A-us d'ar pladoù, trouz piler ar razhed, pegen yen eo. Setu Buzon. Ganet oa Issa en ur familh peizanted. Tud uvel a-walc'h ivez. Dalc'hmat e vez Japaniz tomm o c'halon ouzh Issa. Rak, penaos 'ta, Issa he doa un tamm fent, un tamm fent fresk, hag ivez tomm e oa e galon ouzh an traoù dister, an traoù munut-munut, ha se a blij d'an dud, hiziv an deiz c'hoazh. Pa oa bet anvet da vanac'h e 792 en doa dibabet un lesanv. Ar manac'h Issa en doa dibabet da lesanv klogorenn en un tasad te. Neuze un dra skañv-tre ha soutil benn ar fin. Ur spered seder e oa Issa ha koulskoude e oa bet kriz-meurbet e vuhez. Kollet en doa e wreg, e vugale, aferioù en doa gant e vreur, aferioù hêrezh. Bon, diaes e oa bet e vuhez met koulskoude e oa chomet seder ar paotr. Sed un haiku gant Issa neuze, niverenn pevar. Pa vin aet e puñs an avel, te eo skriv a ziwallo va bez. Pa vin aet e puñs an avel, te eo skriv a ziwallo va bez. Deomp bremañ da reolennoù diazez an haiku. Tamm-ha-tamm eo bet goveliet ha pinvidikaet reolennoù diazez ar sevel haiku evel-just, e servij spered an haiku ha n'eo ket e servij ur spered akademek. Ar reolennoù ne dalvezont netra ma ne gemer ket harp ar varzhoniezh gwirion warno evel-just. Poent eo neuze studiañ a-dostoc'h un toullad reolennoù diazez. Krogomp gant ar 17 silabenn. Tout an dud n'emaint ket a-du gant ar dra-se. Bez' ez eus eus ar reolenn-se memestra. Da betra ar vent-se, 17 silabenn? Ar 17 silabenn a ya d'ober penaos an haiku a c'heller distagañ gant ur c'hwezhadenn nemetken. Kordañ a ra ment an haiku neuze gant luskad diazez ar vuhez. Un analadenn, ur c'hwezhadenn, na mui na maez. Ur c'hempouez diabarzh zo da lusk pemp, seizh, pemp silabenn a-hend-all. Heñvel ouzh lusk ur wagenn. Kemer a ra an haiku e lañs war bemp silabenn, kreskiñ a ra war seizh silabenn hag en em dennañ a ra war bemp silabenn adarre. Me 'blij din ar c'hempouez-se, a gavan brav. Evel spoum ar gwagennoù en em astenn dasson an haiku e-pad pell war-lerc'h ar ger diwezhañ. Paouez a ra ar gerioù, met derc'hel a ra o ster gant o hent, a lavare barzhed an Diernal Tang. Un tammig evel hirder ur gwin fin er genoù. Setu un haiku kempouezet, pemp-seizh-pemp silabenn, bet skrivet gant ur paotr anvet Edouard Tara eus Bro-Roumania hag en deus kemeret perzh e kenstrivadeg an taol-kurun. E galleg eo. Le premier oiseau. Un rameau séché tenant la neige et le champ. Le premier oiseau. Un rameau séché tenant la neige et le champ. Santet e vez ar c'hempouez-se. Ah, me blij din kalz. Ma daoust ha ret mat eo doujañ rik-ha-rik d'ar reolenn-se, ket. Posubl eo tremen hepti. Met bez' e c'heller reiñ da wir memes tra. Emañ an haiku en e vleud gant ar stumm 5, 6, 5 silabenn.